Kenapa, Bang? Lu nggak tahu nih kampung ada yang bunyi. Oh, jadi di kampung ada yang Ini, Bang. Bang, rumah Demang, rumah Belanda, pagarnya kawat tiangnya besi. Bang, lu dari mana mau kemana kalau lewat kampung gua kudu permisi. Oh, jadi kalau mau lewat kampung abang kudu permisi, Bang. Iya, Bang, katanya tegalan. Eh, Bang, sebelumnya mau minta maaf, Bang, kalau kedatangan ayah rombongan tidak berkenan di hati saudara-saudara. Sebelumnya mau ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi begini, Bang, beli sekoteng di pasar Jumat, mampir lagi di Keramat Jati. Eh, Bang, kedatangan ayah rombongan dengan segala hormat mohon diterima dengan senang hati. Oh, jadi pengen diterima dengan senang hati, Bang? Iya, Bang. Bang, masalah bingung masalah gampang. Gua pengen tahu apa maksud dan tujuan lu datang kemari. Jadi Bang pengen tahu maksud dan tujuan saya datang kemari. Iya, mau nyari kontrakan lu di sini. Eh, Bang, ngomong-ngomong lu mau kontrakan nih, Bang. Eh, Bang, ini Bang bukan sombong bukan belagu nih ya, Bang. Ini aku punya juragan nih, Bang. Punya kontrakan, Bang, 1000 pintu. Jadi juragan lu itu. Bukan punya tetangganya. Eh, Oh, Bang, ya. Bang, kalau abang makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Bang, kalau abang ada niat datang kemarin, aneh pengen tahu apa hajatnya. Jadi lu pengen tahu apa hajatnya, Bang? Iya, Bang. Eh, Bang, ada siang, ada malam, ada bulan pasti ada matahari. Eh, Bang, kalau tukang lantaran perawan di dalam, gak bakal laki gua kemari. Oh, jadi lantaran perawan, Bang. Iya, Bang. Perawan mana dulu nih, Bang? Perawan di sini banyak. Yang jelas namanya, Bang. Lebih kenapa, Bang? Kampung daerah kagak tahu. Orang kenceng, Bang. Puja apa apa? Puja. Puja. Nama bapaknya siapa, Bang? Siapa, Bang? Sama apa kada? Nanya anak, nanya yang punya gue tabuk sama gue. Wah. Lengkap banget namanya. Siapa? Amsir. Puja katanya namanya perempuannya. Puja, Bang. Oh, kagak salah, Bang, itu. Mbok Puja yang mana dulu, Bang? Mbok Puja di sini banyak. Nah, tukang cuci piring namanya Mbok Puja. Di belakang banyak namanya Mbok Puja. Di belakang gua Mbok Puja ini. Oke, cakep-cakep banget ini. Demplon bener. Aku ini, Bang. Mbok Puja anaknya Bang Amsir, Bang. Oh, kagak salah, Bang, itu anak juragan gua. Nggak salah, Bang, ada datang kemari, Bang. Iya, Bang. Bang, kalau abang beli kagak salah abang beli lemari tali sayang kagak ada kuncinya. Kagak salah abang datang kemarin tali sayang tuh perawan ada yang bunyi. Oh, jadi itu perawan ada yang punya, Bang. Iya, Bang. Siapa, Bang, yang punya, Bang? Wah, nih tuh. Neng Puja goblok. Lu yang bener makanya apalin, gua Kemarin apalin. Puja gua ajak ke mall. Oh, lantaran belanja. Numpang adem. Ya. Bang Adam di apa juga bisa lah. Udah. Eh, Bang, turun tuh kuburan sini, kuburan Islam. Ayo ngajin. Eh, Bang, walaupun itu perawan udah ada yang punya, tetap aja dia lagi bakal jadiin. Oh, jadi pengen jadiin begitu aja, Bang. Iya, Bang. Eh, Bang, ikan belut mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Bang, di palang pintu kagak ada jadi lu masuk sebelum lu pun persyaratannya. Oh, jadi kalau nggak dapet perawan sini ada syarat-syaratnya, Bang. Iya, Bang, mau tahu syaratnya, Bang? Iya, Bang, sebutin syarat-syaratnya. Nih fotokopi jasa SD. Ya. Fotokopi jasa SMP, Ya. fotokopi jasa SMK, Buat ngelamar perawan, Bang. buat kerja. Kira buat perawan. Cepetan Bang, sendiri Bang. Syarat-syaratnya apa, Bang? Eh, Bang, kuda lumping dari Tangerang kedepin mata cari menantu. Pasang kuping lu terang-terang ngadepin jago gua satu persatu. Bisa jadi kalau nggak dapet perawan di sini kudu beraksi dulu nih, Bang. Iya, Bang, jadi relawan aja ada syaratnya apalagi perawan. Buset. Eh, Bang, bintang sama ada tinggi 1001. Berapa banyak abang punya jagoan? Jangan hadapin nih satu persatu. Buset, ada ayam lagi. Ayam. Oh. Ada jagonya, ada jago. Mana jagoan lu, Bang, tuh? Tadi jagoan gua udah turun. Ada jago. Eh, Bang, Bang. Kenalin namanya Bang. Kemarin dia ke puncak. Puncak naik bus, puncak kecelakaan. Nih, ini doang, nih dia doang nih yang selamat nih. Sakti juga jagoan lu, Bang. Iya lah, orang dia ketinggalan di rumah. Mana yang jagoan, Bang? Nih, Bang, jagoan gua, Bang. Kemarin di musola dia nginep 3 hari 3 malam. Oh, lantaran dia ngaji. Lantaran ke kunci, Bang. Ya. Mana kan juragan gua masuk? Wah, Lu. Set, bocah kecil banget, Bang. Mana yang gedean, Bang? Yang gedean mana ya? Mana yang gedean, mana? Ada, nggak ada. Kalau lu di sini, Bang. Oh, nggak ada. Ayo lu mau ngapain sini? Balik, lu mau ngapain sih? Nyamperin juragan gua masa? Masuk bego. Ah, masuk. Bang, emang mau masuk. Oh, masuk. Bang cucu kampung saya ini anak pamer ada di dalam gua. Emang aku mau takut berani karena di sini ada calon ketua. Terbayar. Lu udah digaji lu. Udah paket ya? Ayo apa lu? Bang kancil bukan sembarang kancil. Ini kancil makanya. Maksudnya bang. Gua kecil bukan sembarang kecil, kecil kecil begini banyak yang ngantri. Oke. Ayo kita perlu bensin. Bang jalan-jalan ke rumah Neng Salwa. Jalan, Bang. Neng Salwanya ada di pinggir rawa. Maksudnya? Kenalin nih, Roni punya jurus seliwa, Ya. sekali pukul hilang tuh kepala. Serem banget bang. Ayo bensinnya. Bang mau foto dulu. Bang. Adro mana Adro? Adro main deh. Adanya, rambut. Lama banget dah. Oh. Musik. Diri ini. Kalau mau banyak datang aja di rumah. Oh dikasih dulu. Ya baju banyak bang di rumah bang. Coba gue pengen lihat lu. Bang jalan-jalan ke rumah Neng Salwa. Padahal itu tadi. Ikutin. Bang nekat jurusan Tangerang dan nggak ada apa kawan-kawan. Bang ini cerita jalan perang makin mendelik bakal gua lawan. Set. Serem. Ayo, masuk bawah lo. Lalu ada tiga. Bang, dompetnya bawa peluru 12 kantong. Jauh gue tembak deket gue potong. Bangkainya besan sini yang gosong. Mau digotong lo bangkai lo. Musik bang. Udah, lu mah banyak. Iya. Buka channel YouTube gua MTH Batasa, jangan lupa subscribe, like dan komen. Promosi. Gua berkelahi sama gua. Ini kita main kepintaran aja. Gak mau, aku mau berkelahi. Buset deh. Soalnya, dan. Ayo. Musik. Cepet amat ono sama duit. Oh, gitu. Ayo. Lu ngapain gua? Pengen berak. Ya. Iya. Kalau sangaran belum turun mah jangan selesai dulu. Iya. Ini Pak Heru di samping kita gimana ini duitnya? Bang, foto bang. Tahan lo, gue minta foto dulu. Iya, foto dulu. Iya. Ke YouTube ya? Iya. Selfie dulu, selfie. Main. Bercanda lu. Dia bolok. Lu ngapa? Dijatuhin gua. Hebat. Bukan main. Kalau belum nyuci piring jangan suruh pulang. Perjanjiannya dari nyuci piring. Mana ada lagi nggak? Tuh, tuh, tantangin tuh. Yang begini. Ah. Lawan jangan. Lawan Jawarnya udah kayak botol teh kunyuk. Mana lawan gua? Gua. Gua. Lu. Iya. Pulang. Kalau mau pulang lu siapa yang bayar? Pulang aja lu. Lu siapa yang bayar lu? Pulang. Kalau aku suruh usir coba. Abang pulang ya. Saya yang gantiin. Menang banyak lu. Ayo. Jangan pakai lama. Jadi. Iya. Musik. Dulu. Foto dulu ya, selfie dulu ya. Kalau nendang. Iya. Lamaan. Musik lagi. Ya. Enak banget lu. Gua yang berantem lu nabu-nabuin lu sampai monyet. Jangan ditabuin. Jangan ditabuin katanya. Wah. Iya. Alhamdulillah kalau ada yang merahan lah. Ya. Berisik amat sih gua lagi berantem. Bukan begitu Bang, itu kok nggak ada yang merahan dari tadi gua. Ya ntar dulu nih, lu liatin dulu dia nih. Ada ntar ada aja. Ada dong. Merah. Habisin Bang Nandi. Wah. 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 Nih. Ayo. Kalau main nih. Awas jerau. Ayo. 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 Buat. Buat. Tak. Tak. Wah. Ayo. Mana lu? Iya. Buat. Buat. Woi, dikasihin. Ayo. Kan gua begini. Iya. Ayo. Nyampe mana gua ladenin? Dari Bang Dari bangunin Bang Dari. Oh. Ayo. Betah. Yang kuat lu bangunnya lu. Bagus. Buat. Buat. Yo. Buset. Ngeri amat itu batu. Batu itu badannya tuh. Lu diam. Enggak ada yang ngeluarin apa ya? Ini sarung gua pergi mana sih? Ya Allah, sarung ribet amat sarung itu. Ya, ya. Wah, masuk baju. Wah. Bajunya buka dulu bajunya. Iya. Ya ayun-ayunan dah. Bagaimana sih lu? Iya. Ya. Wah. Kamu di mana? Wah, keserimpet. Tuh, keluarin dulu bajunya lah gitu. Nah. Nah. Ada. Ya. Depan deh. Nah, baju lo. Nah, gua gangguin banget. Dulu, ini bayaran gocap gua mandi, kotor. Buset, seneng bener ini Oh, orang. peci. Ayo. Ya. Nafsu bener. Muka gua masih glecek Iya, juga. iya. Wah. Wis, tuh. Ha, ha. Buat, buat. Oh, golok tuh. Musik katanya. Musik. Buat. Gua. Ini air masuk ke hidung, ke kuping, ke mulut. Kalau kalah sih, Pulang. Juragan kita nggak masuk begini ceritanya mah. Lu lawan. Pulang. Gua lagi. Buset, baru kali ini gua main banjir. Pulang. Tenang tambahin. Tenang, saya nggak kasih masuk. Lawan gua lu sekarang. Lawan lu. Iya. Ayo. Takut lu pulang. Gua belum makan. Ya. Musik. Apaan lu bilang? Belum makan. Tadi dua piring apaan namanya? Pakai ngata belum makan. Tahu diri gua. Erosi gua baru. Nih. Gua baru makan 2 sendok. Iya. 2 sendok apa? 2 sendok lebih 2 sendok. 2 sendok. 2 sendok apa? Lah juragan lu dateng. Lah gua taruh lagi. Lah lu ngomel ke gua, ono ngomel sama dia. Lu dateng ngomong-ngomong kek. Ayo, pasang kuda-kuda lu. Ya. Ayo. Belajar semua jago lo. Apa boleh masuk nih juragan gua? Lu jatuh aja buset, pakai gocapan lu ambil. Lu enak bener lu. Lalu bilang bener lah, lainnya emang duit asli. Buset gua lepek lu main ngambil aja. Gimana bang? Jangan lama gua udah pada rontok semua itu. Buset MC gua kayak jemuran ini. Iya, apa pengen digantung? Bener ini mah nggak bener ya? Ayo. Ayolah. Jangan lu kasihan nih. Sabar lu bang, buset bang. Kok belum nikah amat? Gua pengen makan lapar. Tadi juga makan kagak mau. Biasanya keburu nyampe. Emang kalau saya dagang kemarin muter-muter ke pasar Keranji. Emang keder? Emang tuh keder tukang laksa? Diulang. Bang, kalau saya dagang kemarin muter-muter ke pasar Keranji. Gua jalan, jagoan lu jalan cuma bisa berantem, tapi gua pengen lu bisa mengaji. Oh jadi gua kudu Ngaji dulu. Iya bang. Bang disuruh ngaji bang. Bang, tumbuh ketan jadinya uli, ulinya kudu ditapen. Bang, beribu-ribu tahun. Juragan gua belajar ngaji, lagi nggak mau minta juragan gua bawain. Abang orang yang sampai habis. Cek. Kapan nikahnya begini mah? Kapan nikahnya? Kelamaan bego. Besok kan hari libur juga bang, hari Minggu. Siapa yang bayar lu? Sekarang dengerin ya juragan gua ngaji. Siap. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu Akbar. Gimana bang? Suaranya cakep banget kan? Kayak aspal di Mandalika. Gimana bang? Soal berantem ayo ini bang. Soal ngaji tadi abang udah dengerin. Apa ayah sama rombongan udah boleh masuk ke dalam? Apa masih ada syarat-syaratnya lagi nih bang? Cukup bang. Mang hubungan sekarang mangga, mangga satu tolong dipetikin. Ayo bang hubungan sembarang mangga, mangga. Ya gue lupa di situ. Makanya lu nggak amat orang pakai kacamata PA. Sama-sama lepek. Lu gimana sih? Oh, lu dia kagak. Ini aja bang. Bang mangga bukan sembarang mangga, mangga satu tolong abang petikin. Lantas. Bang bukan sembarang mangga, nanti yang begini yang ayah parkirin. Ahlan wa sahlan. Boleh masuk bang? Boleh, kalau saya lanjut bang. Pak anak gue yang mencari makan, pergi mati juga kembali hari. Seni budaya kudu kita lestarikan kalau bukan.